Lala n nyɛli ka n niŋda maraaba bee ka n booni a kanna film music tagline zuɣu kpɛŋɔ ka ti mali film yɛltɔɣa binshɛɣu din gba entertainment yɛltɔɣa zaaha m mali tira ni Abdulbasit Kuchira kuɣulana as always kamani ti ni niŋdi li shɛm ti yi ti kpɛna ti je ni ti lahi yɛli pam N ti di n-kpe ti mini ban mali fiila maa saha ni lala n-nyɛ li kamani a nyɛla new to our channel a ni teei ka a subscribe ka dihi bell anytime ti drop contents a yɛn pahila ban yɛn nyari di piligu zuɣu zuŋɔ m malila n kpamba ayi duu ŋɔ ni ti malila ti di ti naa no nam maa kɔŋko n je ni n zaŋ afa mini di o profession pahi ka naan che ti able director o gba nyɛla ŋun be kpɛŋɔ ŋuni ŋuni bɛ yɛli ni lahiʒibu lahiʒibu maa In daa mɛri 5 and 6 maa ŋun ka ti na guhira ŋun ŋmaari la kaman in reality kpahi yɛn zuɣu bee pahi yɛn zuɣu ka ti chaŋ ti niŋ Director Nasir mini Jilima Lan Sakuɣili Chief Chief yi maraaba to din ŋɔ a kpɛɣu ma labi ŋun kuli na ŋɔ polo ok di mini a kuna maa zaa ti ku tooi yaɣi yi daa bɛ zuɣu N tiɛha n guest for today n bala n tiɛha a yuuni a screen zuɣu bee before ka ti pili ti ni ŋmɛ advert shɛli time a dini n-nyɛ saɣili saɣili kamani a ni nya film maa what comes into your mind bee bɔyi kana a tiɛha puuni a ni nya di shɛli kamani a ni baŋ ni yɛli gola gola laɣim ya ka filim maa ti ŋmaai maa. Filim maa nyɛla din yi yina ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ a yi bɔri a ni tooi ku kpe bɛ ni kɔhiri kasɛt luɣili kam. Namba shɛli din paya ŋɔ maa a yi lahi kooli li a ni tooi nya li pen drive puuni n-da n-tiɛha din niŋdi migration maa di pen drives maa niŋ more available gba a yi bɔri pen drive puuni a ni nya. So ti ku yɛn chaŋ a kpamba maa sani bana n-nyɛ the brain behind lala movie ŋɔ maa nti nya bɛ ni mali shɛli ni bɛ zaŋ yɛli ti ti zaŋ chaŋ filim ŋɔ maa polo. Man sula bɔhigu ka bɛ su labisibu. N ni yɛn chɛla director ka chɛ ka ti naa maa yɛli o pili yɛltɔɣa maa di saha ti yi ti yɛn chirim ti ni ka o ka o teei ti ka ti chaŋ. Ok chief saɣili lala name ŋɔ maa din chɛ ka n kana a sani a yuli Dagbanli m-bala so the word saɣili di meaning. Ti zaŋdi paɣibu tiri binnamda Duuma ŋun nam saa ni tiŋa ŋuni n-ti ti kam ka bi bɔhi shɛli yɛla. Lala ka ti yɛn puhi ti banim ni ti manima bani niŋ ti sababi ka ti ti ʒiya ŋɔ. Ka naan yi puhi ŋun kam zaasa niŋ katari ka gbaai saha ŋɔ ni o wum saɣili yɛltɔɣa. Saɣili nyɛla Dagbanli bachi ka di jia bee di zaɣ ŋmaa ni kuli nyɛ shɛm nyɛla distance silimiinsili m-bala to amaa saɣili ŋɔ maa woligibu bela bee yaabu bela a mini so ni tooi yɛn yɛli yɛltɔɣa ka so beni ka a yɛl o ni o na timiya saɣili bela o woligimiya bela bee o timiya woliginsim bela Naam. Ti ni kuli yɛn sɔŋ li shɛm m-bala, ti banim ni ti manim be duri dii bi doli viɛnyɛla bɛ mali n-sɔŋ ti ni kuli yɛn yɛri di yɛltɔɣa shɛm. Ok, saɣili in a movie waligimsim bee distance. So a yi kana ti yuli is it that daliri m bala ni shɛba yi tila title ka di chaŋ ti do kuma ka a ti bo n-nyɛ film maa n-kara. The links with saɣili distance in a movie movie maa like this eh like zaɣ ŋmaa about the lala image ŋɔ maa saɣili bɔhili ka di sali lala sali ŋɔ maa tam zaŋ ti lala title ŋɔ maa saɣili maa. Chɛ n labisi lala bɔhigu ŋɔ ti my able director ŋɔ. Naa nyɛli bɛ. Inshallah. Okay, director ni ti labimina a sani. N tiɛha a yi yuli lala bachi ŋɔ maa kamani o ni pun yɛli li shɛm maa a yi lihi movie maa puuni binshɛɣu m-be din ni nyɛ chuuta n-zaŋ ti mulichi ban be bɛ ʒilɛli ni ka di tu kamaata ni bɛ yihi li kpaŋ biɛla ka che bɛ maŋmaŋa din yɛn che ka chuuta ku lahi paai ba zaŋ chaŋ lala bini ŋɔ maa polo. So saha shɛli bɛ ni yihiri li kpaŋ ka chɛri bɛ maŋ ŋɔ kamani o ni pun yɛli maa ni distance. Okay, din nyɛ saha So you are trying to create a distance between ni ninsal shɛba ban be lala ʒilɛli ŋɔ maa ni n tiɛha title maa ni yina shɛm. Okay, saɣili a yi yuli di ŋmanila di setting maa bɛ ni ŋmaai li shɛli polo di yila biɛla ka chɛ. A yi yuli a ni baŋ ni bɛ create la set maa di chaŋ ti ŋmani dan shɛli ha ʒii bee yɛltɔɣa. So how possible tiŋ kam ka yi daa tooi nya lala setting ŋɔ zaa wula ka a daa tooi niŋ move niriba ka yi chaŋ set maa and the process difficulties daa yɛn nyɛla bɔ? Tɔ pɔi ka n kpe a bɔhigu maa puuni, n zaŋ m ba piligu la o ni yɛri yɛtɔɣa shɛli puhiri niriba la n zaŋ lɛbi n piligu dama m bi tooi yɛli li m mi gba m-bala so o ni ku piligi li bahi ma maa man gba ni yɛn piligi yɛtɔɣa ni shɛm m-bala maa ka naan kana ti kpe a bɔhigu maa puuni a yi kana ti yuli story chanimi ni setting ni plot depending on a theme maa theme maa nyɛla story maa ni ʒiri yɛli shɛli a yi kana ti yuli story maa di yɛltɔɣa kpani daa yɛrila saha shɛŋa ha yɛltɔɣa ka di tu kamaata ni me as the director ni n bo community shɛli din ŋmani lala saha shɛŋa yɛltɔɣa maa ni imagine li shɛm n zaŋ characters maa chaŋ n ti niŋ di puuni ka bɛ tooi act ka di link ti n imagination so ti malila group team manifest so and I am the director of team manifest maa so ti nyɛla three directors so we have the first director, second director and that of the third director so and I am the first director so the second the third director maa o ya ka ti daa chaŋ ti ŋmaali maa n daa describe la setting maa ni be shɛm ka o yɛli ni oh if it is that setting that I want for the movie o ya so Hadi Oh, Samluku. Eh, Samluku. Okay. Hadi Kulicheri. So, o ya ka ti daa chaŋ and n sabila script maa naagi ka ti pa bo lala locations ŋɔ n tiɛha ti daa chaŋ ti bɔri location maa gba ka kana ka drone ka drone shots mi be di puuni ka ti mali tahima ni by then ti yi bi da drone ti maŋmaŋa amaa ti tan hire drone so tiŋ maa yuli Kpabiya Dabɔɣu Kpabiya Dabɔɣu yes Kpabiya Dabɔɣu Ka yi ʒi niriba chaŋ ni? Ɛɛn, ti daa ʒila niriba chaŋ ni. Maa mi movie maa ni ku bɔri shɛm ka a bɔri quality di puuni. Ok, so yi daa ʒi ba mi chaŋ ka lahi ʒi ba kuna bee yi daa kpiya like looking at a ni ʒi niriba chaŋ ka lahi ʒi ba kuna bee yi daa niŋla days ni? Ti daa, ti daba ayi ka ti daa niŋ ni maa ni. Ok. So ti daa ŋmaala two days ni maa ni and the rest of the scenes maa shɛŋa ka ti zaŋ li kuna yiŋ ŋɔ n-ti ŋmaagi. So ti daa hire la loori. And I can remember o daa deei tiŋ in and out maa was it 1001 bee 1002 Wow. n daa bala maa and we sent about 30 characters. Wow. Yes. Ka feeding yɛn beni. Yes, ka feeding beni. So and so mi daa bi kpe kum ni maa ni. Okay. And ka n lahi yɛn zaŋ kpɛŋ ŋɔ ka puhi tiŋ maa ni nima ka chɛ bɛ daa kpaŋ bɛ maŋ pam. N tiɛha ti ni ni daa ʒi bindiri shɛŋa chaŋ di pirigili daa doli ti mi kuna ka chɛ bana n daa ku n deei feeding maa. Yili kam daa tahirila bindirigu na balli ti ni daa shee yili shɛli maa bɛ chairman maa n tiɛha sakoro ŋɔ ka ti daa ku di hali n ti kuna man maŋmaŋa lala daba ayi maa n daa kuna n yiŋnim daa bi lahi Okay, before ka n kana n ti kpe deep about how a ni doli so shɛli ka movie maa ti niŋ success n bɔri ni n chaŋ chief sani. Chief, saɣili being character among it in daa chaŋ salinli maa how difficult were you was it kaman a yɛn zaŋ actors maa zaa zaani relationship between the actors and like maybe technical and production team ni in daa nyɛ difficulties shɛli maybe ban bi tooi doli bɛ lines how you manage though a nyɛla actor a mi ka a daa lan bela team maa ni so for now a yɛn zani as the team maa ni a yɛli a address the whole set wula ka a yɛn yɛli Dagbamba yɛrimi ni Dagbaŋ kuya yaa yiɣisiya ka balingɔra niŋ polo. Dama saɣima ti tabili bindira din tom piligi dundona ni. Nima mini dama ŋɔ yɛn ti kpalimla di naaya. To amaa saɣima ti tabili bindiri shɛŋa din kpalim la. din ni chaŋ tampuli zuɣu tabili tampuli lɔŋ ni, ka ban mali hankali waɣila ban lee baŋ ni fufali saha yɛlli beni. Lala sinii ŋɔ maa kamina ti ŋmahindi kadama Coach. tira ka ka bɔri ni ti niŋ din simsi ni ti niŋ shɛm. Kamani director maa ni yɛli maa, piligu m-bala ka m mini o daa meeti. Ka o ni daa yɛli salinli maa ni doya shɛm ni din simsi ni di niŋ shɛm, n daa paɣila Naawuni ka yɛli, Yi saha ŋɔ m-pa nyɛ ni yi tɛhiri bɔri filim shɛli ni m be di puuni maa, yɛn pa nyɛ lala filim. Bɛ ni daa kuli yɛli ma story maa ka n yɛli location ka yɛli bɛ ni maani shili shɛm dama n kuli yɛn yɛlimi yi filim maa bɛ daa kahi li mi kamani bɛ yi kahi liifi ni bɛ niŋ amiliya la dama pɔi ka a niŋ ni yɛli shɛli ŋɔ a mali neen dara a mali yɛltɔɣa zaŋ chaŋ kpamba sani dundɔn shɛli ni a ni yɛn chaŋ ti kpe maa a mali di saɣisigu lala ka bɛ daa niŋdi yiŋ ŋɔ dama movie ni yi yɛn ŋmaai ka di kuli ʒiya ti ku chanimi ni ti ŋmaai movie ti yimiya na dabisili yaakaza aai ban maŋmaŋ daa niŋla rehearsals ka sokam zaasa gbubi o line ka sokam yɛri o ni yɛn yɛli shɛli ka bɛ yɛri li tiri taba hali ka lala dabisi maa ti paagi suhupiɛlli ni ninyambo n-nyɛ li zaŋ ti man ŋun bɔŋɔ ŋɔ kadama man yi ti yɛn kpe movie ni ka di ʒiya ni movie maa di bimi daadam zuɣu to din niŋ ka tinim bɔra dama a yi mali baŋsim ka din damdi baŋsim maa kani din ŋɔ ŋuna a bi nyari a baŋsim maa tuntumsa shee din damli be yoma lala movie ŋɔ maa m pirim ban daa niŋdi rehearsals kaman kani maa di daa damla m baŋsim amaa di zaa yoli n daa lɛbila kuli ni n duɣi yi ka kom bi gbubi ma. Nachimba maa mini paɣasara maa n kuli yɛn zaŋla puhiri suŋ zaŋ ti ba ka che bɛ ni bɔri ni bɛ niŋ shɛm sinii ni sokam daa niŋ o dini. Ka yɛtɔɣa shɛŋa darɛkta maa ni sabi n-sɔŋ o buku maa puuni ti ni paai nimaani ka o ti yɛri li n tooi zooya ka n yi be location ka niŋgbuna beni mini darɛkta maa sunsuuni n tooi tabi o mi yɛtɔɣa shɛŋa beni di yilimi ka mi di bɔri ni di dɔni n yɛn sɔŋ o mi ka ti mali li ka di shiri dɔni. Lala yɛtɔɣa daa dii kaai o script maa ni mali sɔŋ daa dii bi galisi ka naɣila kpaɣili m-be kpe ka yi bo binchobili toli ka di puhigi ka niŋ talitali ka yi gari. Lala n-daa kuli nyɛ li. To dinzuɣu man maŋmaŋ ni yɛn yɛli saɣili din yɛtɔɣa shɛm M bi mi ni yɛn sɔŋ li shɛm ka di kahigi viɛnyɛla ti zamaatu. To amaa ni kuli yɛn kpam sokam jaande shɛm nyɛla, saɣili nyɛla Dagbanli bachi ka bihi pam beni ka ku baŋ saɣili gbunni. Amaa o yi lihi sinii ŋɔ ka zaŋ yɛtɔɣ shɛŋa ti ni yɛri ŋɔ tam, o ni nya ka di teei dɔno ka baɣa n-yihi baɣibihi baɣikoligi ni. n sɔŋ ni o to n-teei yɛla maa. Ok, director, before ka n kana, n bɔri ni a zaŋ quick one ti. N ku bɔri ni a ku tiri as an answer. Watching your movies, ti ni yuuni a movies, a niŋla binshɛɣu kpe a ni yɛn pili a sɔŋla aaya shɛŋa Dagbanli ka n fiili. Is it that a yi chaŋmi director nim maa yi sabili kana bee nyini n-ʒiri because di yɛn nyɛ nyini bɔ yi chɛ ka film kam ni nyɛ ti beni ka di zaya director nima shee bi arrange la yɛltɔɣa zaa bee di nyɛla God gift ka a gba zaa tooi arrange la yɛltɔɣa ŋɔ. Naawuni niŋmi abarika niŋ ŋunkam niŋ ŋunkam yi tiŋkpaŋa ka daa niŋ zaɣa piligu maa ha. Dama n nyɛla tiŋkpaŋ bia n suhuri Savannah region ni ni yɛli shɛm ŋɔ ka lala tiŋkpaŋ n-dii nyɛ li. Because saŋkpaɣu la ka n yi and ni daa n be yiŋ saha shɛli n daa bi waligiri pam ni m ba ka daa yi mali m ba zɔnim ban gba nyɛ ninkura ka daa yuri bihi n daa bi waligiri ban gba. Lala zuɣu Dagbamba yɛlimi ni nir yi zaŋ o nuu tim bihim ni o tuulimi bee o samlimi o yi yihi nuu maa na ka o binsurigu ni ka o yɛn zaŋ li niŋ o mi bi yɛn paɣi nuu maa. Zinli ka o yɛn zaŋ paɣi li. Lala zuɣu n daa tooi deeri zilim kom bee zinli paɣibu maa ninkura sani pam. Dinzuɣu di chɛmi ka so yi yɛli yɛtɔɣa n yɛrila yɛtɔɣa bɔbigu hali ŋun yɛtɔɣa maa yi nyɛ zaɣ gaŋa man yɛrila yɛtɔɣa bɔbigu dini bee yɛli bɔbigu dini. Lala zuɣu n ni tooi chaŋ location ka director zaŋ yɛtɔɣa ti ma ka n teei li sɔŋ pɔi ka n yɛli li ka di yina man maŋmaŋ yɛn bɔhila m maŋ bɔhisi ka di yi mali ni m mali li sɔŋ bee n yɛli li yɛtɔɣa nama bee n niŋ li wula m bee n yi director maa nyaaŋa n yɛn gbiligi o la tibili ka yɛl o a ni yɛli li ŋ-ŋɔ maa di viɛnyɛla pam ni a nyɛla ŋ-ŋɔ ti yi niŋ lala di ku niŋ taali bebo ka a yi kuli bɔra ti ni niŋ maa dini maa ka niŋ n gba ni tɛhi shɛli maa n yi ti m paai editing shee ka a baŋ a yɛn niŋ naŋgbankpeeni kani lala ka ti tooi kuli niŋ li. To dinzuɣu yɛla maa pam beni ka darektanima n-sabiri li amaa mi kaman bɛ lala script maa din daa sabimi amaa di zaa yoli ti daa niŋ yɛlim m-bahi dini. Yɛlim mi pahirila bindirigu bee ʒiɛri nyaɣisim amaa di bi taɣiri di nindoo. Ok, eh, film music tagline zuɣu n bala. Eh, before ka n kana director sani, n bɔri ni ti chaŋ ti nyɛ trailer of lala movie ŋɔ maa eh, ka labina ti zaŋ ti yɛltɔɣa maa zuɣu. Ti labina director, a question nyɛla eh, cast of the movie maa a yuli sokam is on point. N nyɛ ka sokam ni play role shɛli o niŋla viɛnyɛla. One single character n ba ni Asam bela movie maa ni. So before ka ti yi trailer break maa labina eh, din ka director yɛn digest ka ti chaŋ ti ni labina. Di zuŋɔ yuun kɔbisiyi m-bala, Naa Wɔɣibiɛɣu. Tinvura. Tilani kpamba, napɔŋ ŋɔ palibu pilila ya, ka luɣi din ka di naara. Noonsi, biŋkɔbiri. Ti tabili Adam bihi nyɛviya ni daa be bɛ ninsal kpee nuu ni. Di ni yɛri so ŋɔ n-daa nyɛ Naa Wɔɣibiɛɣu. A tola buyi to n-zaŋ maa, ka vuhiri nyɛhigira, ka fuhiri a bidibilim. Bidibilim maa, dini n-nyɛ din sani. Daɣila a bɔri ni a wuhi ma ni n ʒi tɔbu. Yɛli bɔbigim ni laɣim ka n kɔŋ li ti n wali. N-nyɛ yɛl shɛli din piligu ku naai Naawuni yɛli. Paɣ wun ni paɣ naa zaa lɛbila yɔɣu yɛla n-neeri ma gom ni yuntisuɣu. Ka din ka a tɛhira, a zambu puni, bɛ zaa ha bee yino? To din leei toya kum gari ma la m-bala. N-ti baŋ goli mini wuntaŋa bɛ ni yɛn va shɛm. Ba, bɔ n-niŋdi maa? Naa wɔɣ biɛɣu suɣili kukoli. Ŋun lee nyɛ yi naa? N sapashinnim ka n zaŋ zali balinyɔɣu dundoli ni ni bɛ bo n-tariŋ ti ma ka di lɛbila gulinyaangi saɣim ka yi dira. Hey! Zaŋya yi ni gbubi shɛli maa na. Bannim m-bala ka bɛ bɔri li, ka bɔ m-bala ka a mali tiri ba? Sakurugu ni bu nɔkurugu lɛbigu ŋmambila, amaa ka ti nima. Di kul ni nyɛla yinima, dama ti yi yi tiŋgbani ni n-kpɛna ti tiŋgbani ni. Yɛlimiya ti n nyɛ ninvuɣ shɛba. Di gari ma mi gba, dama din zɔri nyɛla din ni ti zani. Ti yaa yaɣiya ni ti kari bahi. Bolimi namba shɛli din pa a screen ŋɔ zuɣu a yi bɔri li pen drive ni n-deegi a dini. Lala n-nyɛli saɣili trailer ka a nya maa n na ku teera a yi watchira a yi bɔrila movie ŋɔ maa this time ti ni yɛri a ŋɔ di pun be daani bee cassette stores n kɔhira lala n-nyɛli a yi bɔri di drive officially number shɛli din beni ŋɔ maa a yi call di zaɣ yinga kam di pen drives maa nyɛla a ni yɛn nya shɛli director n question maa ka n labina maa cast maa zaa mi niŋ interested in so because the time maa lahi kani we have about 10 minutes to go eh, a yi shihi cast maa zaa m ba ni Asam be movie maa puuni is it so ka yi pili mask m make up o ka o nyɛ m ba ni Asam be dinni maa wula di ni na niŋ ma lahayisi ni ŋmɛ trailer maa n nyɛmi ka m ba ni Asam be film maa Well, eh, ka so m pili mask m be dinni maa m ba ni Asam daa nyɛla ninkuri suŋ ŋun be biɛhigu ni ka lahi nyɛ ninkuri suŋ ŋun be ti movie industry ŋɔ puuni ka o benibu maa mali bukaata pam n-zaŋ ti ti. Zuŋɔ o lahi kani n-duhi Naawuni zuŋɔ nam ka yihi o tatabti na movie industry maa puuni. Ban yɛn mali bukaata n-ti ti kamani o ni daa mali bukaata ni suɣulo shɛm. M ba Naa Sam daa be movie maa ni and a mi yuli din che ka o be dinni maa ti use la about 3 years. ŋmaa saɣali Wow. ka one year project. Because recently, n niŋda, excuse me, recently n nyɛ ka bɛ bɛ niŋdi di production shɛli bee ka ti yina ka m ba Naa Sam beni. That confused me ka m bɔhi maa. Ka one year project n nyɛ sa. Hali a yuli di puuni a ni nya ka seasons maa vaari. At a time di nyɛla dry season and at a time ka di nyɛ raining season. And that is what the story is about. Is about. Okay. So Story maa chanimi ni saha. So saha maa ka ti daa gula ka niŋdi binshɛɣu kam zaasa not until ka Duuma Naawuni ti bol o. But then ti naala pilot, two pilot episodes maa ka bɔri ni ti yihi li na kamani din yina ŋɔ ka naan tuɣi li because it's a seasonal movie. Movie, okay. Yes. So ka Duuma Naawuni mi tum o nam tuma. So we But are will it still affect it in a way or it Well, happen na Eh, o scenes daa bi naai because a yi yuli pilot two episodes ŋɔ maa o, o scenes maa nyɛla tiɛha but in the next scenes maa di pɛn kamina as o time O time, okay. because a yi yuli o dini maa Yes. 200 years back n nyɛli Okay. yes so ka o siɣi lan ti yina Okay. Eh, n bɔri ni o tuɣi O ni daa niŋ. o ni daa niŋ shɛm maa so o maŋmaŋ saha maa we still have a story to ha to tell ka Naawuni mi niŋ shɛm maa so saɣali nyɛla 3 years project wow. yes ka eh, yeah, eh, so o tatabti mi dabiɛm daa mali ma mi because n lihila n maŋ bia di ti kana lala polo but then bi yɛrimi ni bi zaŋ bukurugu mi piri a nyingoli to lala n bala n yi ti be bi ni bibilifu n kuli nyɛma pam ka biɛla n pa so so n daa lihirila ni yɛn niŋ shɛm communicate ti ŋuni n ba naasa ka communicate ti n ba ni n ba bob tuuna ni some other ninkuri shɛba ninkuri shɛŋa daa be cast maa puuni so I was able to manage and apply some techniques as a movie director ka bi zaa cope with ni daa bɔri binshɛɣu maa ka kuli nyɛ dialogues maa perfect m ba di yɛli yɛltɔɣa shɛli a yi kana ti yuli dialogues maa it was written and every action they did bɛ niŋsim bɛ yɛltɔɣa bɛ chandi di zaasa ti daa sabili mi hoo so location maa ni m ba daa tabi ma pam kaman o ni pun yɛli maa di daa ti paai la stage shɛli ka m be away ka ŋun pa be on set ka script maa be o sani ka o directira o yi lihiri script maa ka ti bi find binshɛɣu easy he has to call me o mi daa bi lihi zaɣila nyɛla bia o daa zaŋla o maŋ n tabili ma kamani n mini o nyɛla size maa so the first project n daa bala ka ti work together ba din nyaaŋa n mini o niŋ eh, binyɛra pam. Alright eh, director pɔi ka ti labina ka a ti niŋ promo ka kahi dala maa chief eh, a confidence level about saɣili ni ban yuunda a ni yɛn n promote li shɛm tiba kaman with no ŋmɛbo ka so dali ka a ni tooi guarantee ni o ku niŋ a yee. N yɛn ŋmɛ nyɔɣu ni saɣili yɛltɔɣa m bi mi ni yɛn kpuɣi li ti zali shɛm. Di bi zaya filim maa puuni shots ŋɔ bɛ ni guuri maa di di simsimi ni ŋun ŋmaari maa guui doli ba ka di nyɛla o manage mi ŋmaali ayi shots ŋɔ di di zami ni drone shots n nyɛli ka di manage ŋmaali ayi ka di du n-tam binshɛɣu zuɣu ŋmaali ka lala n-nyɛli di yi zaya ni drone shots n-nyɛli script maa puuni drone shots n-nyɛli di yi zaya ni a yɛn guumi ka bɛ zaŋ steady shots n-dola the same thing n-yɛn nyɛli and camera shɛli bɛ ni zaŋ ŋmaali is Lumix should I say 4K Wow. Yes. Wow. Then it's, it's even up to Rock TV Thank you. standard. So saɣili n suhurila Naawuni ni ŋun kam zaasa nyɛ n fan ka o lihi saɣili dama ti na bela soli ni saɣili tatabti. Okay. is coming. Eh, And tata. Okay. Ka n lan suhi a niriba maa. No. Gbaligu is worth of 30,000 project. Yeah. Yes, we need about 30,000 to finance Gbaligu. Okay. So investors, this is what I dabiɛm. We are calling on you. Ŋun kam mali yiko Yes. ni o fo. A ku mali yiko ni a produce Gbaligu nyɛ yim na two characters. We are assuring you, a yi zaŋ 30,000 kpɛ di puuni. A ku niŋ a yiko. Calculate about, let's say, six times of what you invested. Okay, that is it. Dee maa saɣali yɛltɔɣa ka ti yɛra maa chief yɛli ni distance. Film music tagline saɣali yɛltɔɣa ka ti zaŋ taali maa ti saha maa bi lan galisi. Abdulbasir Kulichire n-nyɛ a kuɣulana m-mali li tiri a ni ŋɔ. A ni zani kpe ŋɔ ka puhi ka paɣi production team maa zaa. Di maa bahindi Yusuf Abu Turzun ŋun nyɛ producer zaŋ ti program ŋɔ ka puhi ti yiŋ sama kuɣusi eh, Samari Wanda Wanda m-bala maa. O kuɣu ka n yaa deei ʒiya zuŋɔ eh, ka eh, interview maŋli ŋɔ maa ka di paari a na maa ka labi ti yɛli a yi a yi bi lahi wum n damli saɣili yɛltɔɣa ka ti yɛra amaa di pen drive a ni nyɛli di CD a ni nyɛli bɛ maa bahindi eh, ti zaa movies ti zaa movies eh, a yi bela katiŋ ka bɔri online a ni tooi stream li from eh, ti zaa movies. Di zuŋɔ yuun kɔbisi yi m-bala, Naa Wɔɣibiɛɣu. Tinvura. Tilani kpamba, napɔŋ ŋɔ kparibu pilila ya, ka luɣi din ka di naara. Noonsi, binkɔbiri nti tabili Adam bihi nyɛviya ni daa be bɛ ninsal kpee nuu ni. Di ni yɛri so ŋɔ n-daa nyɛ Naa Wɔɣibiɛɣu. A tola buyi to n-zaŋ maa, ka vuhiri nyɛhigira, ka fuhiri a bidibilim. Bidibilim maa, dini n-nyɛ din sani. Daɣila a bɔri ni a wuhi ma ni n ʒi tɔbu. Yɛli bɔbigim ni laɣim ka n kɔŋ li ti n wali. N-nyɛ yɛl shɛli din piligi ku naai Naawuni yɛligu. Paɣ wun ni paɣ naa zaa lɛbila yɔɣu yɛla n-neeri ma gom ni yuntisuɣu. Ka din ka a tɛhira, a zambu puni, bɛ zaa ha bee yino. To din leei toya kum gari ma la m-bala. N-ti baŋ goli mini wuntaŋa bɛ ni yɛn va shɛm. Ba, bɔ n-niŋdi maa? Naa wɔɣ biɛɣu siɣili kukoli. Ŋun lee nyɛ yi naa? N sapashinnim ka n zaŋ zali balinyɔɣu dundoli ni ni bɛ bo n-tariŋ ti ma ka di lɛbila gulinyaangi saɣim ka yi dira. Hey! Zaŋya yi di gbubi shɛli maa na. Bannim m-bala ka bɛ bɔri li, ka bɔ m-bala ka a mali tiri ba? Sakurugu ni bu nɔkurugu lɛbigu ŋmambili, amaa ka ti nima. Di kul ni nyɛla yinima. Dama ti yi yi tiŋgbani ni n-kpɛna ti tiŋgbani ni. Yɛlimiya ti n nyɛ ninvuɣ shɛba. Di garima mi gba, dama din zɔri nyɛla din ni ti zani. Ti yaa yaɣiya di ti kari bahi. Bolimi namba shɛli din pa a screen ŋɔ zuɣu a yi bɔri li pen drive ni n-deegi a dini. A yi bɔri ni a baŋ zuŋɔ, shee a vihimi baŋ li sɔhila. To yi ti boli daadam zaɣ kurili, di malila kaman saha shɛli a yɛn paai ka tooi mali a zaɣ kuritali maa n-tumdi tuma. Zuŋɔ biɛɣu ŋɔ ni neei n nimbili bi lu puu maaya zuɣu, yaɣ o chaŋ. N na bipuɣiŋga puu maaya, a ba suhu maaya, ka a ma puni maai. We crucify ourselves between two thieves, regret of yesterday and fear of tomorrow. Tren kun ya mi. Bukpahinima n-nyɛ ya. N dapali Yaakubu n-yiɣisi zaŋ tiŋ naa dapali maa ni ka bɛ yi ni ka o moto ni kpam naagi. O ni chaŋ ka labina o bi lahi nya bia maa. Bobo shee pɔi ka n suhu naan yaɣi. Ka bɛ ku a paɣa maa. Hankali n tooi deeri to normal din nyɛ nyini ka loori ŋme ka a ku kpi ka bɛ kpaɣi chaŋ ti labila wula ka a yɛn fiili la. M balima, yi musulinsi adiini ŋɔ puuni, ka nir yi ku nira, o sanyoo nyɛla dini. Baliboli n-nyɛ ya. Ŋɔ kambɔnsi n-nyɛ ti. Kɔrigoni n-nyɛ ti. N yuli m-booni Abɔrima. N ku ʒinila kpe ni n yɛli n faansi zaa nangban yini ti movie shɛli ti ni yihiri ŋɔ din nyɛ suhula la. Yɛlimaŋli binshɛli ka n daa ʒiya dabisi shɛli ka Yi yi kpɛrilan so kana ti yɛli ma o ni mali salinli shɛm, o ni mali salinli shɛm. So ka salinli maa ka m bɔhi o di title ka o yɛli ni Suhal. Lala yi kpɛrilan maa yuli m-booni Afresh but currently ŋuni n-na nyɛ m piɛɣu ŋuni n-handiri ti binshɛɣu kam ka n yi o explain film maa ti o. So ka o explain Suhal n-zaŋ li ti ma. And yɛlimaŋli o ni daa explain story maa ni nyɛ shɛm di ni yuli explain film maa ti ma ka o yɛli ma ni ka o bɔhi a bɔri maa ka n saɣi ah di yi niŋ ka m mina ka ti duhi loori chana n ti nya sarati tuuli ti sheena kaman wula n-nyɛ ti hankali Ka n yɛl o, Yaa ya ti hankali ti yi nya sarati, ya ti hankali. Ɛ ni ka so ka soli maa zuɣu kaman ka daadam kani, ka a lihi ŋɔ so kani, ka a lihi ŋɔ so kani, ka di nyɛ ti ŋmɛli so ninsala ka o kpi. Ni wula n-nyɛ ti hankali? Ka n yɛli ma ŋuna, Man hankali ni nyɛ shɛm, ti yi ŋme so ka ti lihi ka so kani. Yi ti kpuɣi o mi, ti kpuɣila laa salo maa. Ya laa salo maa. Yi ti yi lihi nudirigu mini nuzaa ka so kani, ti kpuɣila laa niriba n-zaŋ o labi na mɔri ni ka ŋmari li. So o ni yi o la ka o ku fo n-ʒiya so n-ti ni m ni ka laa n-tuni ti niŋ. Sɔhila yɛtɔɣa ka ti gba kula fili shɛli ti nya ni ka laa n-tuni ti niŋ. Naan nyɛ sarati ka sarati maa di nyɛla kaman a nyɛla gamo ka so kpi. Naa bi kpuɣi o labina, a kpuɣiri o mi n-zaŋ o paagi ashibiti ni. A ni o yɛli ma shɛm boo? O ni yɛli la, n gba bi zani nimaani ka bo o. To a yɛn ni ti di kpuɣi o labi, ti kpuɣi o n-zaŋ o paagi ashibiti. To ti yi zaŋ o paagi ashibiti yaa, ka lala nira maa ti kpi, ti mi di pun ʒi o. Wula ka ti yɛn niŋ? So o ni bɔya wula ka ti yɛn niŋ ka o mi yɛliya ni a yi kpuɣi bari chaŋ ashibiti ka o ti kani ka bɔri ni o ni a chanila police station ti report. Ban bɔhi ka bɛ yi gbaai ti dama a report bɛ ni gbaai a ka bɛ yi gbaai ti ni ka bɛ kpariti ka bɛ kpariti maa when ka bɛ yoori ti so ka yɛn niŋ ninsali ŋuna a yi kanna luɣ shɛli polo nti nya sarati ka a lihi ka so kana kpuɣirila a loori ŋmaagi ka je o sɔŋ di pa tuuli zuɣu. Nabi dabiɛm gbaai ma pam. A wari wala shuo shɛli a ni chɛ ka ti chaŋ ti niŋ ŋɔ, Naawuni zuɣu di saɣim n suhu pam. Nyam tiŋ kana ti nyam tiŋ kana ti kpe yili shɛli puuni. Yuŋ maa tinsa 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 gariti sɔɣu maa ŋɔ sa bɛni. Ka ti ni ti pun yɛn labina ka yuŋ maa ka n sa ku yɛri yɛtɔɣ shɛli maa m-bala. Ti ti tam maa ni chaŋ shɛli a shuo ŋɔ ti kuli suma ti dɔni maa ti ti yɛn chaŋ ninvuɣ biɛri din ni ka ti kana ti chɛri ba. Niriba kaman yɛn nama yɛn zabili n-yiɣisi boli nti niŋ ba ka ti dirila na. Ti mi yɛn ni ti nyɛ na bee? Ka lemi n zo maa, n zo a ni vuri dɔɣi maa palli la. Di paai nyɛ zuɣu, a daa tooi ku n ku taɣi ti zali na kaman ku yɛli ti zabili yɛltɔɣa. Di paai yila zuɣu, a yɛri maaya pam, man kana town ka o ka. Bo rɔbu ni kaman rɔbu ni kaman yɛn lɛbi ba. Rɔbu ni? A rɔbu. A rɔbu n-daa nyɛ? Kuy. Ka saha ka n ku saya ni. Man niŋ ni yɛn yɛm. A ni bɛ ku su? Man yɛli ka ba ti kpɛbi yɛri shɛŋa bahi. Eh? Ti nyiri yɛla. Naawuni zuɣu ka ka ʒiri ka maŋ. Bro. Chɛ ka ti niŋ yom zaŋ o chaŋ ashibiti bee bɔɣa lan dabi ni. Ashibiti? Ee, ashibiti. Ashibiti ya? A o kpim maa ka a ni ti zaŋ o chaŋ? Ai bro, din ŋmarila a ʒiri. N kpi la. Ai dɔɣita nya. Ti ʒihi maa, di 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 ʒi di wahala ka ti chɛ ti. Niŋ ŋɔri maa ni. Ti kpuɣi ŋɔ niŋ di puuni. Ka niŋ la. Ka niŋ la. Ka zaŋ ti loori ŋmaligi. A'uzu billahi mina shaitan. Wula. Bro, a ninkuui saɣila? Wula n ninkuusi? Ka ninsal, kama ka a kuli kpuɣi ninsal n-ti n-labi mɔri ni ka ŋmaligi ti. Ka wula ka a yi niŋ? Ti bi zaŋ o niŋ, ti bi zaŋ o niŋ mɔri, ti, a yi, a yi niŋ, a yi chani soli ni nti, nti, nti niŋ accident ka so kani ka a lihi left and right a bi nya so. Soli, soli di confirm ya ni a mali o baɣili kpaŋa ka chaŋ. Yaha di confirm. Jɛrilim confirm li. Ka di ka driver li. Jɛrilim confirm li maa. To normal din nyɛ nyini ka loori ŋme ka a ku kpi ka bɛ kpaɣi chaŋ ti labila a wula ka a yɛn fiili la. Kaman mani loori ŋme ma ka n kpi. Ka a kpi ka bɛ zaŋ a ti labi. Di lana maa bi bɔrila suhusaɣiŋgu. And secondly, di lana maa di yɛn kuli o tuma kaman di yɛn ku ti tuma shɛm maa. Ti yi niŋdi fɔwaɣili Naawuni zuɣu ti yɛn nyɛla yɛlli m po Naawuni. Dimbɔŋɔ ku tooi ti ti yɛlli. A san a san ka ti yɛn nyɛ ni di yɛla ka ti zaŋ o chaŋ ashibiti maa. No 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 don't don't say it kaman di yɛri ni kaman ti zaŋ o ti zaŋ o chaŋ hospital. To ye to fine to ti zaŋ o chaŋ ti so wula ka ti yɛn niŋ ti yɛn dɔɣi o mi ŋubi ti yɛn dɔɣi o mi ŋubi ah ah n ŋɔya a a a zaŋ a zaŋ loori maa nyo n program ni ka ai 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 din ŋmaai ʒi biɛri pam n ŋmari ʒi driver man duhi loori maa man duhi loori maa driver n nyɛ maa ah di diri ma laafila ka ŋɔ duhi loori maa ai ma to fine to fine to yi duhi loori maa n program ka chaŋ ti niŋ maa ka program ka chaŋ ti niŋ maa To fine, hali di yi nyɛ man duhiri loori maa, eh, hali di man nyɛ di niŋ talaati ni driver duhiri loori ka a diri o fiila. A nya a ni pa ʒiya gabiri ma shɛm. A nya pa ʒiya gabira. Wula ka n gabira? Maa gabiri ma. Wula ka n gabira? Nyam ʒiri lala. Bro, zaɣ kurili nya di. Wula zaɣ kurili, wula zaɣ kurili nya. Wala jɛrili jɛrili fiila. Wula. Oh, no, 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 no. Ka no, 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 nyama, a yɛ ti ku ʒe ŋmɛri na gba kpe. Doli m bala maa. A do ti ma yɛlli. Nyama, a nyɛ yɛtɔɣa maa normal ya. Mama, bro, calm down. Bahi suhuro. Chaɣ ti baŋ ti yɛn niŋ shɛm. A nyɛ ti ʒe ŋmɛri na ŋɔ. Yɛlli ka ti na yɛn bɔni ti. Domi so yi kanna n-yɛli la. Fine. Trouble ka Fine. ka ti cause. N yɛn yɛli ti labi o. To pupɔ ya ko n-diri m-bala. Tiŋ din ka ti yɛn zaŋ o chaŋ. Hali ti ku tooi zaŋ o chaŋ o ya. A ku tooi ku gabi bɔhima laa bɔhigu. Mani? Ɛɛn, a ku tooi gabi li bɔhima laa bɔhigu. Wula? Ti ni ʒiya maa, suhili m-bala. N di lahi niŋ pukpariba ni tooi garita, daabihi ni tooi lahi pupɔŋ yaa. Bee ti zaŋ o chaŋ n zonim maa, eh, kuba maa Di ban. zaa gabirim maa, a gabirim maa, ba problem na kuba, a zaŋ o chaŋ ka bɛ ti yɛn yaɣi a nyoo ka a yɛli wula? Ti kpuɣi ŋɔ niŋ loori maa ni ka naan suggest. Yɛlimaŋli a yi kana ti lihi o ni daa explain film maa ti ma ka n story nyɛli o o story line o ni daa explain ti ti so ka appointi minister ka appointi Zimbo ka appointi Agbulushi Yɛlimaŋli bɛ zaa yɛla daa bi mali ma dabiɛm, Zimbo ko yɛla n-daa mali ma dabiɛm. Ka di nyɛla kaman saha shɛli n na mi bɔri Zimbo n filim puuni ka bi find li easy. So ka o yɛla wum ma, o yɛla daa nahim ma pam. So n daa believe ya filim maa yɛn ku tooi nya o. Naawuni zuɣu ti ni daa kul chaŋ din daa kul kana ti mind puuni sango kaman naa tɛha ya ti di nya papa sango. So ka n kpuɣi ka n kpuɣi afresh ka ti chaŋ sango yiŋa. Ti ni paai sango yiŋa ka ti mini ti paami ka sango mini Alashɛm Shahu Jahafu ti ʒini ka ti zaŋ sango yi kpaŋa ti pii molo sawa ti ni bɔri filim ni ti ŋmaai shɛm. Ka explain n ti o ka o yɛli ti ni yɛlimaŋli ni o naan ŋmaai li to naa maa ni o malila problem ni ni Naawuni ni ti ni ku ʒi saha shɛli ŋɔ ni o yi chaŋ ti kpuɣi bimbila loori ni o tumdila bimbila ni o yi chaŋ ni ah so ka chɛ ni di di pa di zuɣu ni o di ka problem so ka ti pa lihiri a pumpɔŋɔ apart from Papa Sango ŋun ni tooi kuli niŋli viɛnyɛliŋga nyɛla Zimbo so ka ti kuli ʒiya ka ti decide ti chaŋ ti nyɛ Zimbo so ka ti chaŋ Zimbo sani so ti ni paai ti ni chaŋ Zimbo sani ka ti ni o ti di fiila ka ti yɛli Zimbo about ti ni mali movie sɔhila ni ti ŋmaai shɛm to yɛlima ŋuna ti ni o daa di fiila ka o ni o ka polo because ni o ka project shɛli ni o niŋ correct so ni ti ni tooi ŋmaai O ni yɛli lala na ka ti bɔh o, Yesu, yi wula ka ti yɛn niŋ in terms of business? So ka o yɛli ni ni yɛlimaŋli ni o ku tooi charge ti. Ni to amaa ni ti gba maŋ kuli lihi ma. So dini n-nyɛ n daa mali n zom asawa ya zimbo ni ti maŋmaŋ lihi ma ni ti ni ku nya shɛm. So ka n zoma yɛli ma ni ti di ku nya ti di ku nya every day kam ka ti naan tooi ti 200 Ghana cedi. So ka ti mali 200 Ghana cedis times 4 bee 5 m-bala ka o di mali 5 6 ka o daa mali maa. So ka ti zaŋ li chaŋ ti ti o ka o yɛli ni o paɣiya. So ka daa yina ka ti tuɣi li. Minister gba ti daa kuli nya o mi ka o yɛli ti ni ti ku ni ti ku decide shɛm. So o gba ka ti bo million dibaanahi ti o ka o gba yina. Agboosh gba ka ti ti o 7 million. So ti ni daa tooi ku ni niŋ shɛŋa m-bala. I mi bi so ŋun doya maa? Eh? Ti yi ŋɔ tiŋ naa o bi yurigu ku yi kuma. Balima, yi musulinsi adiini ŋɔ puuni, ka nir yi ku nira, o sanyoo nyɛla dini. Ti yi ŋɔ tiŋ naa bi yurigu ki kuma. Naa, ŋun naa gbala ŋɔ dahi alibarika ti daadiini ŋɔ puuni. Naawuni yɛliya ni wa maa katala mu'uminan muta'ammidan ni ŋun ku nira ni di galiŋ gam ka di nyɛla o mimi ka ku o ni din kum o labisi. N bala maa ŋɔ. Naa. Ti yɛn niŋli shɛba ba. Naa, hali lala maa zuɣu di ka sandaani ti daadiini ŋɔ puuni. Yes, a yi kana ti lihi doo ŋun mi bini ŋun mimi. Awards kin shɛli ti ni daa lu suŋ maa, yes, eh, maa mi a ku tooi di laɣiri niŋ bini ni ka di bi dam, di daa dam ti pam, ba ti bɔri ni ti daa wuhi ba kaman ka bɛ baŋ ni bɛ ni zu ti awards maa ti Gumani doo maa ka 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 o taba nyɛ ti, ti ni ku bɔri ni ti che ka bɛ baŋ yaa ti ni na ku bela bɛ tooni. Understand yo? So ti ni ku bɔri ni niriba maa baŋ kaman ti ni daa bela bɛ ni zu ti ti Gumani do so ŋɔ. So ti daa ku chemi ka bɛ baŋ ya like ti malila opportunity ni ti tooi niŋ binshɛɣu kam puuni. Di paya di daa yiɣisila ti suhu, ti ku wuhi ba ka baŋ ni filim maa ti ku ŋmaarila fini ka mali baŋsim. So awards maa din daa bi dam ti zaŋ chaŋ ti filim maa polo, ti daa ku nyɛla binshɛɣu kam on point ka ŋmaai li. So filim maa di ŋɔ, di kula filim shɛŋa kuli yaa sɔhila maa din mali yaa ka di gba awards kee maa zaa. A yi bɔri ni a baŋ zuŋɔ, shee a vihimi baŋ li sɔhila. To yi ti boli daadam zaɣ kurili, di malila kaman saha shɛli a yɛn paai ka tooi mali a zaɣ kuritali maa n-tumdi tuma. Zuŋɔ biɛɣu ŋɔ ni n-neei n nimbili bi lu puu maaya zuɣu, yiɣi chaŋ. N na bipuɣiŋga puu maaya, a ba suhu maaya, ka a ma pun maai. We crucify ourselves between two thieves, regret of yesterday and fear of tomorrow. Tren kun yami. Bukpahinima n-nyɛ ya. N dapali Yaakubu n-yiɣisi zaŋ tiŋ naa dapali maa ni ka bɛ yi ni ka o moto ni kpam naagi. O ni chaŋ ka labina o bi lahi nya bia maa. Bobo shee pɔi ka n suhu naan yaɣi. Ka bɛ ku a paɣa maa. A hankali ni tooi deei to normal din nyɛ nyini ka loori ŋme ka a ku kpi ka bɛ kpaɣi chaŋ ti labila wula ka a yɛn fiili la? M balima, yi musulinsi adiini ŋɔ puuni, ka nir yi ku nira, o sanyoo nyɛla dini. Baliboli n-nyɛ ya. Ŋɔ kambɔnsi n-nyɛ ti. Kɔribɔni n-nyɛ ti. An tiri. Ayo, ayo. N tuzopaɣa, alaafee. Tiŋ shɛli din mɔpila ku yiri ŋɔ na ha, ɛɛ, din so ti yɛn suhimi ka bɔha, a mi a ni kpeen so kaman kpɛma ka o be tiŋ maa ni, ka nir mi kani ka di nyɛ o kanila kpiri kahili bee binshɛɣu ku naai ka ninsal vuhim fa, ŋun ni tooi neeg o. Gafara. Ɛɛ, alaafee. Normal. Naawuni zuɣu alaafee. Naawuni zuɣu. Alaafee. Naawuni yiko. N ku bela m puu ŋɔ ni ka yi ʒe kpe ŋɔ maa ka n ku kɔri ka lihiri ya. Tiŋ din ka yi yina. Wo Accra. A Kumasi ka ti yina. Eh Ankara. Kumasi bee. Accra. Ai, n niŋ ya nimmɔhi. Ŋun booni Ankara, ŋun booni Kumasi. Accra. Oh, Ankara ka yi yina. Baliboli n-nyɛ ya. O Kambɔŋ. Ti nyɛla kɔribɔnima. Eh, Kambɔnsi. Kɔribɔnim bee. Zɔri pa kpɛrigu daadam nyɛma, di maliya ma kpɛrita. Baliboli n-nyɛ ya. O Kambɔnsi n-nyɛ ti. Kɔribɔnim n-nyɛ ti. Ŋɔ yaa ni wumla Kambɔnsi. A bi wumdi chui? Eh, eh, m bi wumda. Zɔri, yɛli ya ma nimmɔhi yɛtɔɣa. O yɛli ni o bi wumdi chui. Din chɛ ka m bɔri ya ŋɔ maa, yi zaa maa kpe maa m bi lali. Di ŋmanila yɛtɔɣ shɛli, yɛtɔɣ shɛli yi muɣisi ya nyin yɛli n ya maa. Nɔɔma. N nyɛla ŋun ni tooi sɔŋ ya, yi mi gba zaa ni tooi sɔŋ ma. Naawuni zuɣu ti pɔhila binshɛɣu bi mali ti pɔhi hali ka binshɛɣu ka o mali ti ti yi so waɣinli So waɣinli Ankara soli loori duhibu. Bɛ yɛli ni soli bɛni Wai! La humma wai so waɣinli yɛltɔɣa. Bro di kpɛla n duhirimi ka gbihira o mali yɛri tu ni o mali paaki kamani ti ni paaki shɛm ŋɔ ka relax bela. O mi di piɛbirila sunni ka o lee na zani ka o piɛbi. A ni tooi kpe mɔɣu maa n-ku chaŋ maali Man n-kɔbisi bela puuni ka nya n zaya shɛm maa. To amaa yi zaa maa kpe ŋɔ maa yi di chaŋ yi di tirisi tooni m bi lali. Yi di chaŋ n ʒe kpe ŋɔ maa shɛm maa. To ti wumya a ni kuli yɛli maa ti wummi maa. Di ŋɔ amaa n ni labi. Ti paɣiya. Ti paɣiya ti paɣiya. Ka o de a bi wuhiya ni di muɣisigu shɛli din mali ti ti nyɛli ŋɔ tooi sɔŋ ti ba. Ti ni yɛl o din paai ti ka a ni chaŋ shɛli. Jimdeeri, a ni yɛli shɛli din be mi maa, Naawuni ti ni zaŋ loori maa ŋme bia maa, m pun na ti niŋ mistake ka so lan pahi ti zuɣu. Yɛlli ka ti nya maa. Din dee ku wali n-yaɣi ma m mini a sunsuuni chaŋ so sani ŋɔ, yɛlli ka ti pa nya. Ni yɛra yɛtɔɣ shɛli maa, ti ni pa ʒi o maa, yɛlli n-paai O ku ti. tooi sɔŋ ti. O ku tooi. O ka binshɛɣu, o ka binshɛɣu. Naɣ zuɣu ka nya maa. Chim! Zɔrinima. Bet ŋɔ man yaa bet maa ni chaŋ. Nyama, chɛli ka gu bia. Filan paɣa maa ni di taɣiri o niɣi maa garita ka yi tɔɣi o zali maa yɛtɔɣa buɣa yi di yɛl o ka o vaai bua maa. Ŋuni? Filan paɣa maa. Filan paɣa maa. O ni di taɣiri niɣi maa chana ka yi tɔɣi o zali yɛtɔɣa buɣa yi yɛl o ka o vaai bua maa yi. A nyɛla Fulani? Hey! Kai! Zɔri! Bro, bro. Naawuni ya gbahi tim maa. N gbahi tim? Eh, o gbahi tim maa. O ka tiŋ Tai. Bro, ti paɣa de a gbahi tim maa. Ti de Dagbaŋ bi nyɛ ti. Ai, nira ŋun yi kuli lihi o n-baŋ ni Dagbaŋ bi nyɛ ya. De ti shiri malila muɣisigu shɛli de n-chɛ ka n chaɣ a nya binshɛɣu. Hey! Bo! Ku pali suɣulo ti nya binshɛɣu. Nyini! Doo, a yi kana ti lihi film shɛli ti ni yɛra ŋɔ maa, di premier day di daa ŋmanila Ghana Black Stars n-di Nigeria. Premier day Zumbuɣu ni ku tɔhi na gbajɛli sokam daa yiɣisimi za zuɣusaa yɔhira like ti daa mi o la fichibu, ti daa mi o la fixibu. So hali a kana ti lihi film ŋɔ maa din din na delay by this time ka ti na yiri ŋɔ maa na Zimbo maŋmaŋ gba suhu daa bi paligi. Premier day maa ka o maŋmaŋ baŋ ni kaman tuma ka bihi ŋɔ daa zaŋ ma chaŋ ti tum maa ŋun maŋmaŋ suhu daa paligimi. So ti ni ʒiya ŋɔ saha ŋɔ ti ni na ʒiya ŋɔ ti daa kula ti binshɛɣu kam like ti daa zaŋla ti baŋsim ni ti yaa ni ti kpaŋmaŋ zaa ni ti zaŋ niŋ film ŋɔ maa puuni. Ti daa bɔri ni ti prove Northern Movie Awards maa ka bɛ baŋya bɛ ban lihiri bɛ binyɛra bɛ yuli maa gba juries maa ti ku bɔri ni bɛ prove ba yuuni ŋɔ ni bɛ baŋ ni bɛ ʒi because yuuni ŋɔ ti lee yɛn zaŋ li fahi overall best actor of the year film ŋɔ ka di ko mi ka ti niŋ ti film ŋɔ mi pun tum tuma ti ti pam so ti ku zaŋ li ni ti lahi gbahi ba nya nya bɛ zukutali ni yɛn yi polo m-pa shɛm. So la ka ti plan ni ti niŋ ba. Pumaya! Pumaya! Zɔri, a bi nya paɣisaribila ka o za kpɛŋ ŋɔ? Nyama! Nyama! Zaɣ yirina, Naa zo, bo na koma na shee, ka bo na ʒini na shee, laɣimmiya nachimba maa, mmaŋmaŋ maa ni yɛn ti tuhi tɔbu. Kpari ni ka ti yɛn tɔbu, n waya, ka bo ni bobo shee, ni bobo. M ba wulana, yɛtɔɣa boli n niŋ. Ya chɛli niŋ na ku pahi ya suɣulo pahi ya suɣulo. M ba zaani, zom Naawuni boli n niŋ. Don ka yɛligu ni bɛ sani n shee labiti sani. Pahi ya suɣulo, labimi ya ti ʒini. Labimi ya. Labimi pahi ya suɣulo. Yiɣisima. Yiɣisima, yiɣisima. Yiɣisima, labimi ya, labimi. Oi. Bobo shee pɔi ka n suhu naan yaɣi. Ka bɛ ku a paɣa maa. Hankali n-tooi deei to normal din nyɛ nyini ka loori ŋme ka a ku kpi ka bɛ kpaɣi chaŋ ti labila a wula ka a fiili la. M balima, yi musulinsi adiini ŋɔ puuni, ka nir yi ku nira, o sanyoo nyɛla dini. Balibu lee nyɛ ya? Wu kambɔnsi n-nyɛ ti. Kɔribɔni n-nyɛ ti.